Besine special council meeting for ukuqwalasela imicimbi ekhawulezileyo kuba umasipala besesa engage by investor eza kuthi ifuye ihagu yenze ne feedlot phaya kula fama yethu eBothaville. So besisisa lo proposal to i-council futhi ke enye into sisisa nemiba yokuqwalaselwa kokucinywa kwamatyala amadala apha abantu bazawukwazi ukuxhamla kula incentive scheme esinayo yokuthi bakwazi ukuthi kwizaphulelo abanazo kwityala abanalo bonzelwe isaphulelo sika 50%. Nanjengoko ke sikweli xesha lokuba siye kwi-IDP roadshow meeting esizabanazo apha ekuphela nyaka kuNovember December, besisisa ke nelantuka ne-chapter 2 ye-IDP ethetha nge-situation analysis ekunyanzelekileyo xa siyokureviewa ilantuka i-IDP abantu kwezinto bebezifunile bakwazi ukutsho. Futhi ke okunye okulandelayo besiyocela ibhunga livume kuba iChrisani ine-GIS Shared Service Center eza kuthi incedisane nokusapota ii-locals, but ke kufuneke sibe nayo i-council resolution etshoyo uba siyavuma ukuncediswa ngale lantuka ngale GIS eyiyo eza kuncedisana nomasipala waseMalahleni nomanye nomasipala. Kona enye into besiyocela kwibhunga kuba ke kufuneke sirejistarishe ii-properties zethu kwiifama ezisinazo esasizifumeniye kufumaniseke into yoba ngaba azikho registered under the name of the municipality. So nomasipala ke namhlanje besisithi ke masiyocela ibhunga songezelelwe imali yokuthi kuba iyashota imali isawuthi sikwazi ukurejistarisha ii-properties ezizifama egameni lukamasipala waseMalahleni. Futhi ke besiyocela kwibhunga njengoba sine-service level agreement with i-Lady Fresh Sport Legend esisiso esincedisana nabantwana abadlalayo. So besiyocela kwibhunga lisincedise kuba ke abantwana bebesikawutwa phayana kufuneke beye kukho i-dream team eza kuya Northwest University iyaphayana. So besiyocela ibhunga lisivumele batransportwe ukuya phaya. Enye ke msasazi endinokutsho ke umcimbi besiwusa ebhungeni ibingumcimbi woku-electwa ko-whip of the councillor no-portfolio head wakwa-infrastructure kuba sashiywa nguchief whip bekade ku-actwa. Ibhunga ke li-electile uCouncillor uThandeka Gloria Kulashe as whip of the council, aphinde abambe kula department ka-infrastructure development and human settlement kuba ebekhokela engu-chairperson we-women caucus. Ibhunga lathile kephi ye-women caucus yanyula uCouncillor umama uNobantu Rhaqa as u-chairperson we-women caucus. Zizinto ke ebesiye nazo namhlanje. Enye into ebesiyokuqaphela khona ukuba i-resignation ka-municipal manager walapha eMalahleni umama uMakoma kunyanzelekile kuba ebeqashwe libhunga xa yeresigna ebhungeni sikwazi usa loo resignation ebhungeni. Zizo izinto ebesizisa ke sisisa ke nokuba siyayazi into yokuba junior officials aziqashwa ngumasipala, aziqashwa zii-council, ziqashwa by administrators u-MM ke ukutsho. So kuba ke kukho le matha kaBavuyise Mdingi ezindlebe kumntu wonke malungana nokubulawa kuka-chief whip wethu walapha eMalahleni. Nalapho ke besiyoqaphelisa ibhunga ukuba unaye ungomnye abaresignileyo. Besisisa ezo resignations zi-2 eka-MM municipal manager uPhumla Makoma kunye noBavuyise Mdingi ongu-PMU. Enkosi msasazi.